Assalomu alaykum YouTube ko'ruvchilar. Mana bugungi kunga ta'bir PCS transformer shubalarni ko'rsataylik. Bunday transformer shubalarda zakaz qilganlar ko'p bo'ladi. Anaqdan mana yaqindan men o'zim kommentariy berib ketayin. Bular bo'lsa sizlar o'ylaysizlar, bular iskustvenniy je eme debchi. Bular polnosti naturalniy ketadi. Anan buni mexniga jarasa naturalniy bo'lgandan bari birdey bir-birini o'xshash bo'lmaydi. Мехтері кейбірлердікі аябай соны шығып қалады, кейбірлердікі бір жерінде азырақ, бір жерінде көрек мех болып қалады. Бұл себеп дегенде натуральный болған үшін ошондой болады. Мысалы, мұның мехі жақсы екен, мысалы, мұның коричневый. Балаларым бізде азыр арзан бағада қылатамыз. Мен WhatsApp арқылы қайрылып, сен ағаларын білсеңіз болады. А так өзінің айтылған бағалары бұлар 13 мың сом, 14 мың, 15 мың сом деп айтылады. Бирок мен сиздерге жакшы баада кылып берем. Комментарийде номерлер калтырылат. Дагы бир жолу айтып кетейин. Бунун болсо өзгөчөлүгү бул жерден жеңи чечилет. Бул жерден көрүнбөгөн эмеси бар, самоочкасы. Акырын алып койгондо жилет болуп калат. Мондай эле жилет болуп калат да. Бул сыяктуу эле жилет болуп калат. Без рукав болот. Анан дагы болсо бунун бул жеринен алынат. Бұлдағы көрінбеген атайын замочкасы бар. Қыс қартып қойсо 75 сантиметр болып қалады. Бұл жағы өзі 90, дринасы 90 сантиметр. Бұл жерінде алғанда 75 сантиметр болады. Қазір бұл чомна коричневый цвет, шоколадный цвет. Қайсыл цветі жақсы деп менде сұрауларда келеді. Мен айтам, барлық ле цветі әркімнің өзінің вкусына жараса жақсы. Мисалы, мол светті жақтырғандар бар, шоколадный светті жақтырғандар бар, мұндай светтері бар, соболь светтері бар. Бұл трансформер шубалар, PCS шубалар. Анан болса, мұндай капюшондорменен келді. Ушындайлы фасонды бүт бар, натуральный полностью бұлдағы. Бірлі өзгөчөлүгү бұл капюшонменен, и бұның капюшоны чечилет өзүнчө, отдельно чечилет бұлдағы. Бұл жерінде замокшикасы менен. Размерлері болса бұл шубалардың бүт бары 44-3 размерден 50-52 размерге чейін олады. Бұл капшондар мен мұндай өңі бар, мұндай да өңі бар. Сіздер қалаған өңдерді интернеттен көріп, бізге WhatsApp арқылы жіберсеңер, бізде бар бұл жоқ бұл есін әлі ішін ет ошылар бүт барын сөйлесіп, размерлерімен да келесек болады. Анандағы бізде мұндай эксклюзивный норковый апаларға мұндай курткалай болған норковый шубаларымыз бар. Балары болса азыр, арзан бағада, бұларды 17 мін, 18 мін сомдан береміз. Норковый да, бұл жағы PCS, бұл жағы норка. Мен бүт барынан қысқаша айтып кетейін. Егерде ұшындай форматта көргіңер келсе, мен бұйырса дағы көптігін видеоларды шығарамыз. Отдельный бір пробаға тартып көрсетеміз өзімізше сөйлеп. Мұндай шубалар дағы бар. Бұлардың басы болса 17 мың сомнан, 18 мың сомнан. Апаларға мысалы мұндай норкаларымыз бар мынаке. Бұлар балалары болса 18 мың сомнан. Әмне үшін бұлар деле арзан десеңер, бұлар кусок үшін кетеді. Ошон үшін арзан. 17-18 мың сомнан. Молодежный ран кием дегендер болсо мынакей норковыйдын мондай куртка болгон молодежный курткалары бар. Канчадан? Булар болсо 18 миң сомдон. Анан мынакей таза норка бүт бар. Мынакей анда эмесе бүгүнкүгө ушуну көрсөтөйүн. Мен просто кыскача тапканга аракет кылам. Себеп дегенде көпчүлүгү зерегиштүү болуп кетпесин деп тез тез сүйлөп кыскача тапканга аракет кылып атабыз. Андыктан мындай биздин селени кеткен жилеттеримен комментарий берип кетейин. Булар болсо селени кетет. Даанай кусокторго могул мисал болсо бул кусочный кетет. Бул кусочныйлар болсо арзаныраак, бирок мехтери бирдей эле. Бул деле натуральный, бул деле натуральный. Болгону бул селени кеткен үчүн булар кымбатыраак. Булар 10 миң сомдон жогору болот булар болсо. А булар болсо 6500 сомдон жогору болот. Анан көпчүлүк эле 6,5 миң дедиң эле го,
неге қымбат деген десеңіздер, мехтеріне жараша қымбат болады. Арзанын алам десеңіздер, мехтері біраз слабыйрақ болады. Қымбатын алам десеңіздер, мехтері аялай высшийлер болады. Эксклюзивный мұнда шубаларыңыз бар. Окей. Чернобурка бұл аялай жеңіл. Модный қылып киім дегендер болса, бұлар эксклюзивный модельдеріңіз. Бұларды да көрсетеміз. Отдельный видеода дағы көп блоктағы видеоларды тартамыз. Ошол анда бұл жилетті да бір сыра көрсетіп қой. Жилетке дағы бір сыра комментарий беріп кетейін. Бұлар болса замочкалар менен. Бұл жағы мынакей. Бұл жағы цельный шуба. Размерлері болса жаңа айтқандай эле 44-46-дан 50-52-ге чейін болот. Бұл жағында замок кетет. Тұптал жағында. Арғайсы өңдері менен. Мынакей, мында коричневый өңдерін көрсөт. Балары болсо 14 000-15 000 сомдон. Анан айтқандай эле келишим баада болот булардын деп бар. Бир сыйра мындай көрсөтүп кой. Бул жилеттер болсо арзан. Кусок кеткен үчүн арзан болот. Анда эмесе бүгүнкү шубалды туугандар көрүшкөнчө анан ушундай форматта видео жаккан болсо комментарий калтырабыз. Каналга жазылганды унутпаңыздар. Көрүшкөнчө. Рахмат.